Kapitan Inteng! Anyamat ang tikastoy. Apay ka day, tatabadaw. Apay ka di ditanga. Ha? Anya pala tararamidin niyo. Apay adi ka pala grubwat. Ha? Kasano nga grubuatak? Kat awan pa'y mo't pasahiros ka. Katsya ngay. Sa anak aya a pasahero, kuwarog. Pasahiro kayaw, tata. Day talaang tagmay-may sa kayo, mate. Kay, man ano kumano may mesa. Agbayad akmat Wan matkit di ang kurang. Aguray tayo pa'y ano at daw may akadwayaw. Kaanon to pa deta? Masikuranak dito yan, Aganos kayo ka di ba, Sait? Sa nabalay, agrubwat tayong tumot langin ton madamdama. Anya mo to ni tata ba daw? Day talag reklamo ti amo na nga ramiday. Wan nga raw, Jay. Tunggal umay diti paradaan. Nagreklamaw. Saan la di tao eh? Ultimo jay tersina, agreklamaw. Ay no, jak lang makatupal. Masipat kaun, Jay. Ay, saan mo tagaan eh? Day tati di mo raramidain. Maumak nga raw diti raramidin na. Ano samlata? Tanututupam. Si kamot lang ti madaksan. Wala na. Anya mo tinday di alakay. Ay, anya kay nga raw. Ano san tayo latan? Nakadanon tan dito'y paraangan niya o tataba daw. Wen, kwaraw. Oh, alam na ti bayad ka. Ha? Nay, apay di mo awatan. Ha? Ha, ka mga ha! Apay di mo kayat nga lain kunak. Di talang ti bayad mo. Nay, Sa nga gasot unlay. katuan. Kurang nga dayaw. Nagngina ti gasolina ita. Si kamot kwaraw. Senior citizen nga raw. Wan angam uray senyor kayaw. Kurang nga dayo day tabayad yaw. Ha? Imot kamot kwaraw. Ha? Awan pa'y konsiderasyon mo itilagay. Kaya't mau tayo report ka. Ha? Ay, saan ang tataba daw? Sige. Ano sa kunday ta sa gaso tabayad mo? Nay, apayan ko raw. Nakain-inayad mo ti panagpataray mo iti tricycle ma. Natagsan nga minti barukong gaw na natuyang. Ha? Kasla mapispis it pa yun to'y puso gabu iti sakit tinagam gaw. Na, taapay ko raw. Ni tatabadong kami. Apay, anya man ang tinaramid na kan ka. Kuna nang arkilain na to'y tricycle gaw. Katintulot ko aging gay di parangan niyaw. Kahit, Hindi nakadanon kami. Sang gasot lang tintad na ngarkila. anya? Pinagsasawam ka numat ni tatama ba daw? Ha? Sino mo tinang ibaga? Ni Badong amis mo. Anya? Saan mo ta? Iso ti imbaga na. Anya mo to ni tata ba daw? Nagparbumanan. Imbagak lang mat akurang ti sangagasot nga imbayad na iti arkilana. Di mo ulitin ti naramid mo. Lakay day jay. Saan arumbang kapag sasawam? Saan ko mo ta pinagsasawa ng kal? Imbagak lang mat akurang ti imbayad na. Basta di mo ulitin. Antibanang. Na, apay ka de, kwarog. Apay ngaksangsangit ka. Gaputan na sakit tinagam ka, wantay. Apay ka di manen. Siyak lang arudan ti biktima. Siyak pa'y lang ti inungtan ni Uncle Intay. Ha? Inungtan na ka ni Uncle Mau. Unantay, gaputan nagparbo ni tata ba daw? Namatimot ni Uncle Intay. Ay, nalabit ati maipapan iti panagsasaom ka ni Pari Badong dayta. Unantay, ngam kinapudno na. Jakmot pinagsasawan ni tata ba daw? Nala, kuston di kan agsangit. Baga akto dagijay dua alalakay. Sinaw tinakapila.
Siyak tata, ngam na punaon, iso nga grupo ata kaon. Anya? Kung tata ba daw, iso nga anusan yun ti aguray iti sumaruno a pila. Ay, nas ka na pa unaan, daktala kaya kaon. Pasensya kayong tata ba daw, ngam sana mabalain. Apay kumaasahan na mabalin? Gaputay mun una dagito yan aglugan. Nagururay da pa yung rod iti kadwada ng aglugan. Kat siya kasangsangbot na, kung na mapaunaan kang aglugan, saan mo't Mala, wenan, ingkalaang. Apay si kalaang, ayat da tricycle na. Pweh! Bagbaga man dagiti tricycle driver paray. Adalin daman tagrespeto iti senior citizen na kas kanya. Na, apay ka di paray. Kasalumot ngamin paray. Kunak nga ilugan dak. Ngam di daki din kayat. Apay ka nungay. Naudiak ka naw anaguray. Iso anas ka nya orayek ti sumaruno apila. Husto damot kit di paray. Nung naudi ka di aguray ka. Wen angam lakaya kon pare. Senior citizen kon pare. Apay, awan ayati basit a konsiderasyon da kanyak, Panunutin mo ta paray? Lumakaya kaon. Kat nalakaak ang mabambanugain. Agtugawak lang, winog takdira kat mabanuga kaon. Idin taw, tadagiti na dumapasahiraw kat baraw kan balasang dapay. Iso nga awan parikot, no iso dalaing ang taguray. Sa bagay matkit di paray. Iso abagbagam dagiti drivers paray. Nang runa da dya akwaraw kakanakam. Kasarita ka ban biit ko araw. Apay ka di Uncle. Apay ka no adiyo kayat nga ilugan ni tatayo abadaw. Saan mo ta kasta Uncle? Napuno nga rodan ti tricycle ko hindi na minsan. Iso adya ko ninlugan. Ang moreno kas jay. Hindi kanyo kuma iti konsiderasyon Di upak pakitaan iti saan anasayaan. Apay, di kay aya lumakay ito. Nungay kasta ti aramidan dan tumit kada kayaw. Uncle. Bagam dagiti kakadwam at tricycle driver. Tadi da tultuladan. Tikas iti inaramid mo kun kwan. Ala? Wanan, Uncle. Nasakit tinagam ko kini Uncle Inteng, antay. Nay, apay manan kwarog. Ay, inong tanak manan. Bayam, baga akto ni Uncle Mau. Wanan tay, kaputasan na nasaya ti inaramid na. Agungat kit di adagaws. Kat di na pa'y amuan no anya tipod no napasamak. Win nga rod Ay, talaga amade ti inaramid ni Uncle Mau. Daha ka manang tataba daw. Nay, apay ko araw. Agur-urayak nga rod iti pagluganak. Nala daw kayo mo't nga main. Di na kamutla kayat nga ilugan. Anya? Untata, gapo iti aramid yaw. Ngagparpartuat kayo iti istorya. Na. Ibagbagayo kina Uncle Kaw. Na. Nga dadagas nga inaramid ko kada kayaw. Na. Inong tanak. Uy, jak amo day tangay pagbagat Di ka naging di amaw. Na. Gapukan ka. Kanayon na kaungtan ni Uncle Kaw. What? Isumait, sana ya. Lagi din. Ilugan na akong kwaraw. Arkilain ka. Diyak kaya. Gaputan mo kakurang tumot lang ti ibayad mo. Inteng, di mo ngamin pampanunuyan ni Pari Badong Anya? Agsaksakit tinakam ni kwarog kan ka. Gaputa inong tam kanulatan. Adi mo mat dinamag ti side da at tricycle drivers. Ay, saan apatas ti kastangar aramidam, Inteng. Nasken adenggam amin ida. Tapno maamuam no asino kadakwada ti adda malina. Muwanin, si kamanin ti husto. Ay, sabali manen tinagawatam iti imbagak. Ibagbagak daytoy, tapno awan ti agsaksakit tinakam naken ka. Nangro naken ni kwarog akaanakam. Ay, anya lakit da gitar at taon. Aya! Ay, di kan agdaya mudom. Tulungam kit di ida. Tapno maurnos ti di da nagkikinawatan. Na, apay ngay.
Asak manen ti maud-udi. Kwarog, ah? Ket no naud-udi ka mo ta si Mang Pay, Tata Badaw. Ket uray ata lakayak met ngarod. Pasensyakan, Tata Badaw. Ngamanhusam ti aguray. Nabayag ang nagururay dagito'y naglugan, iso nga irubwat ko idan. Awan ki di ati sirserbi tricycle driver. Kwarog baak. Anya? Ket isumat. Maawatan nyo kumamot ti sitwasyon, Tata Badaw. Denggan nyo pa'y kumangamin ti palawag kao. Awanan tayo pa sa baak. Matadail ko ba dito tricycle mo? Tapno maikat kan ang driver dito kabildatan. Anya? Kahit da kayo matapasahiraw. Hoy, da kayo. Di yo amo respect 20 la kaya kas kanyak. Apay, di yo ka di amo ti priority ako nada. Hostaon, Tata Badaw. Hindi yung ipilit ti kahit yaw. Ala, incoming. Talagang awan pa nagrespetom kanya kakwaraw. Baak. Be! Ha! Agsagana ka! Taramidag matan ti rumbeng! Ala, Ustong, Tata! Bumabak lang, kanda kayong taglugan. Rumbeng laing! Lakayak! Iso asyak ti paunam! May sakamay niya, awan respetom iti lakay! Awan pa'y sirserbiyom amin! Ay na, nasaya at nakasangpot kayon, Kapitan. Apay ka di kagawat ko, nang? At damot nang ipila iti reklamo kontra kan ni Kabadong. Sino data? Dagiti tricycle driver, Kapitan. May dakwarog kan dagiti kakadwana. Apay nga ron adidak inuray ngay. Agsublida kanulatan, Kapitan. Ala, makaamuda iti dayta nga inaramid da. Ita, tanaurnong tayo amin dito barangay ha. Palubusan kayaw amang ibaga kadagitian anak kanyaw, ha? Kwa pare. Warog, sikati umunag agsaw. Apay nga indarom yun ni tatayo abadaw. Kasanaw, di na nga minamo ti aguray. Ha? Tunggalaglugan, kurang tipliti na. Nusingiran mi iti hostaw, makaungay. Ibagahan na ngawan konsiderasyon may. Agpaisuka di dayta, pare ba daw? Sana pa yan alpas, ang kail. Ala, ituloy mo nga ron. Nakaririri pa ni Tata Badaw. Uray na puno ti tricycle. Ipilit na nga isukano ti umuna nga aglugan. Kanayon na apagrasaon, ti priority ti senyor. Pudno dayta, Kapitan. Siyak ti witness iti dayta. Gaputa iti naminsan, lalakay kan babakat ti inlugan ni Kwarog. Kan siyak amasikog. Nalaos ti unget na. Kan agilunod pa yun. Amadadael ka no kumati tricycle ni Kwarog. Tapno saanan amakapasada. Ha? Ay na. Nagdisnudo akon abimma ba, Kapitan? Ta isulaangan ti aglugan. Uray na sakit isikat ko, gapo iti sikog ko. Takabulanak nga rudan. Ang pinagsasawan nakmutlat ta. Kan may sa. Panagkunakat saan pa'y asenyor ni Tata Badong. Ha? Ay, manutitawan mo nga min ita, pare ba daw? 59 ko lang mo't pare. Anya? No kasta. Sikati ayan ti bidot pare. Gapo ta pinagbalin mo arasaon ti prioridad dagiti senyor. Angam saan kamot gayam apod no a senyor? Gapo iti dayta. Agmulta ni Tata Badong tapno agnakaw. Kapitan, pagmultahin nyo. Ay, pangasiyo kumamot Ay, pakawanin da kaon. Ay, ikarek. Ay, diya ko nululitan ti naramid ko. Sana mabalain, Tata Badong. Samay sa. Inlugas-lugas mo pa iti kinatao. Inulit-ulit mo ngayon baga bak. Nga niya timbaga may. Iso ti masuraut. Iso nga agmulta ka, tapno agnakam ka. Katda kayo matang kalinteng. Sabay ko ma. Tasan kayo nga agbalin a one-sided. Uwan ko araw ka nakan. Pasensya andak. Ala. Saan ko nga ulitan? Basta pakawanan da ka. Kain agbalinan nga adal da ito'y kanyak. Ay na, Tata Badong.
Di kagar-aramid itirason tapno si kalaang tipang pangrunada. Kita amot ati sitwasyon. Kat si kamot kapitan, di ka kumaagbalin a one-sided. Ala sige! Diton tinaggibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo i MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangag.